Oke sobat, jangan lupa di like dan subscribe ya, karena semua itu gratis. Oke sobat ramuan mantul, bertemu lagi kali ini ya dengan ramuan-ramuan alami yang pastinya mantul. Kali ini saya akan membagikan ramuan untuk mengobatin batuk ya sobat. Tentunya saat ini dengan cuaca yang tidak menentu, banyak sobat-sobat yang kemungkinan bisa batuk. Kali ini kita dengan obat alami yang lebih sehat ya sobat ya. Tapi sebelum kita mulai, jangan lupa subscribe tombol merahnya ya sobat ya. Di like juga video ini, channel saya ini Indra Ramuan Mantul. Karena subscribe tombol merah itu gratis ya sobat ya. Untuk berkembangnya channel ini agar bermanfaat untuk kita semua. Oke, langsung saja ya sobat ya. Di ramuan obat batuk kali ini, bahan-bahan yang kita pergunakan cukup mudah dan dapat kita temui di dapur masing-masing ya sobat ya. Yang pertama, kencur ya sobat ya. Tentunya semua sobat tahu yang namanya kencur. Oke, secukupnya ya sobat ya. Setelah kencur boleh dicampur dengan jahe sobat biar lebih hangat. Kalau ada boleh dicampur dengan jahe. Setelah jahe, jeruk nipis ya sobat ya. Nanti secukupnya untuk agar rasanya lebih enak ya sobat ya. Setelah itu sebagai pelengkap tentunya madu ya sobat ya. Madu alami, madu asli, sangat bermanfaat untuk tubuh kita sobat. Oke, itu bahan-bahan dasar ya sobat. Tentunya pendukungnya nanti kita dengan air panas ya sobat ya. Dan bahan-bahannya seperti parutan sobat. Oke, kita mulai saja sobat. Yang pertama kita kupas dulu kencurnya ya sobat ya. Ya, kita kupas kencurnya secukupnya. 1 siung cukup kayaknya sobat. Iya, secukupnya kencurnya sobat. Kita kupas dulu ya. Kita kupas sampai bersih ya sobat ya, karena nantinya kencur ini akan kita parut sobat. Setelah kita kupas cukupnya kencur tadi sobat ya, agar batuk kita lekas sembuh lebih banyak lebih baik ya sobat ya. Mungkin sekali buat kita bisa untuk barangkali untuk 2 kali minum kalau banyak sobat. Kali ini saya akan praktekkan untuk sekali minum dulu sobat. Setelah itu kita kupas juga jahenya ya sobat ya. Jahe secukupnya sobat, karena jahe sebagai pelengkap agar lebih hangat sobat. Oke, setelah kencur dan jahe kita kupas bersih sobat. Selanjutnya kencur dan jahe tadi kita parut sobat menggunakan parutan ya. Kalau sobat ya, parutan ya sobat ya, agar lebih halus. Kalau tidak ada parutan mungkin ditumbuk atau digiling mungkin bisa sobat, tapi untuk hasil yang lebih maksimal kita menggunakan parutan agar lebih halus sobat. Terutama kencurnya saya parut dulu ya sobat ya.
Oke, setelah itu jahenya kita parut juga sobat. Setelah kencurnya selesai diparut, jahenya juga kita parut sobat. Kita satukan aja sobat. Oke, setelah kencur dan jahenya selesai kita parut sobat. Hasil parutannya ini sobat akan kita masukkan ke dalam air panas. Tentunya airnya ini harus kita masak dulu ya sobat ya. Harus kita masak sampai mendidih. Air yang saya taruh sekarang ini tadinya sudah saya masak sampai mendidih ya sobat ya. Sekarang kita masak lagi air panas. Setelah airnya mendidih, dimasukkan parutan kencur dan jahe tadi ya sobat ya. Sekarang kita aduk-aduk sampai airnya benar-benar mendidih lagi ya sobat ya. Ya, diaduk sampai menunggu mendidih sobat. Sekarang udah kelihatan kan sobat, airnya berbuih, itu tandanya telah mendidih ya sobat. Kita matikan. Oke, setelah parutan lengkuas, setelah parutan jahe dan kencur tadi mendidih sobat. Nah, sekarang kita ambil gelas dan saringan ya sobat, karena agar tidak masuk ke dalam gelas kencur dan jahe tadi sobat. Oke, kita ambil airnya sobat. Fungsi saringan ini agar tidak masuk ke dalam gelas kita sobat. Oke, cukup untuk sekali minum sobat. Nah, apa yang saya buat tadi sisanya bisa untuk 1-2 kali minum lagi sobat. Karena baiknya kita minum 3 kali sehari sobat, pagi siang malam, untuk mempercepat sembuhnya batuk kita. Setelah airnya tadi kita saring, kita tambahkan jeruk nipis, perasan jeruk nipis secukupnya sobat, untuk memperenak rasanya agar tidak terlalu pahit di lidah. Oke, jeruk nipis secukupnya aja sobat ya, kurang lebih 1/4 dari 1 buah. Dan terakhir kita tambahkan 1 sendok madu sobat. Madu tentunya banyak manfaat untuk tubuh kita sobat. Oke, 1 sendok cukup, dan kita aduk ke dalam air rebusan tadi sobat. Oke, kita aduk sampai larut. Oke, setelah kita rasa cukup larut, air rebusan kencur dan jahe tadi sobat, ditambah dengan jeruk nipis, ditambah dengan madu, siap kita minum sobat. Tentunya obat batuk ini sangat manjur dan terbukti dari dulu sobat. Ini kita minum kalau bisa 1 hari 3 kali sobat. Insya Allah mudah-mudahan dalam 2 hari sobat, batuk kita akan sehat. Ingat sobat, yang alami itu jauh lebih sehat daripada sembarangan minum obat. Karena yang alami jelas tidak ada efek sampingnya sobat. Oke, inilah ramuan dari saya kali ini, obat batuk alami. Semoga bermanfaat untuk kita semua sobat, karena ini ramuan yang baik untuk kita dan tidak asal-asalan. Perlu diingat sobat, ini ramuan yang bukan asal-asalan dan sangat terbukti.
Saya rasa cukup sekian ramuan kali ini sobat. Jangan lupa di subscribe tombol merahnya sobat, karena semua itu gratis agar channel ini terus berkembang dan memberi pengetahuan ramuan obat-obat yang baik untuk tubuh kita sobat. Sekian dari saya, wassalam. Hai sobat, jangan lupa di like dan subscribe ya, karena semua itu gratis.